Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Жәларбжьаратәи адыгтә ҭҵаарадыррақәа ракадемиеи ракадемик. Сергеи Зыхәба диит 1936 шықәсазы Гәыԥ ақыҭан, аҵара иҵон Гәыԥ, Тҟәарчал, Ԥақәашь. 1954–59 шықәсқәа рзы Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аԥсуа сектор аҿы. 1959 шықәсазы аусура далагеит аԥсуа институт аҿы. Аспирантура даналга, акандидаттә диссертациа ихьчеит Қарҭ. 1967 шықәсазы адоктортә диссертациа ихьчеит. 1999 шықәсазы Москва Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа абызшәадырратә институт аҿы. Сергеи Лад-иԥа Зыхәба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Ианашьоуп аорден Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ еиуеиԥшым афольклори алитературеи рызҵаарақәа иазку 30 шәҟәы 500 инареиҳаны астатиақәа дравторуп. Аконференциақәа, асимпозиумқәа акырынтә ихы рылаирхәхьеит Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Акафедра», алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Амала иахьатәи ҳдырраҭара аформат маҷк иҳаԥсахит. Ҳдырраҭара далахәуп афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор, академик, еиуеиԥшым зыхә даараӡа иҳараку, зҵакы ҳараку амонографиақәа равтор Сергеи Лад-иԥа Зыхәба. Сергеи Лад-иԥа Зыхәба ҳара ҳҿар рааӡараҿы даараӡа џьабаа ибахьеит. Иара ауниверситет аадыртаанӡа арҵаҩратә институт аҿоума, нас ауниверситет аҿоума, сара издыруеит астудентцәа даараӡа бзиа дшырбо. Иахьа алекциа аҭаҩра азыҳәан абрахь ҳанаауаз, иҭабиуада ҳәа, Сергеи Лад-иԥа шәыстудентцәа руаӡә, режиссиорс аус зуа ателехәаԥшраҿы акыр шықәса Заира Бигәааԥҳа дсазҵаан, Сергеи Лад-иԥа Зыхәба иоуп анысҳәа, зегь реиҳа бзиа иаҳбоз ҳарҵаҩ иоуп ҳәа убас еиԥш лҳәеит, ус еиԥш зҳәо рацәаҩуп, абри зегьы зхысҳәаауа убриоуп, хәыҷык аҵыхәтәантәи ашықәсқәа Сергеи Лад-иԥа игәамбзиара иахҟьаны, хәыҷык нас астудентцәагьы дрымбеижьҭеи ԥыҭк ҵуеит, еилкаауп, аха иахьагьы шәааӡацәа, шәзыцхыраахьоу, ҵара зшәырҵахьоу зегьы шәгәыҭбаара азыҳәан даараӡа бзиа шәырбоит, дара ааҳмыԥхьаӡеит, ижәдыруеит, нас шәара шәаҳәарыла убыс еиԥш иҟаҳҵеит, аха уаха ишәзыӡырҩуа убарҭ зегьы ирацәоуп ҳәа убыс агәаанагара сымоуп, ҳашәзыӡырҩуеит. Ҭабуп. Бзиала шәаабеит. Ҭабуп. Ҽаанбзиала ҳәагьы шәасҳәар сҭахуп, абра шәтәа иҟалозар. Иахьа сара сызлацәажәарц исҭаху атема даара идуӡӡоуп. Акраамҭа сазхәыцит, иалсхрызеи ҳәа. Афилологиа, ишыжәдыруа еиԥш, афольклористика, алитератураҭҵаара аҿы иалухыша атемақәа рацәаӡоуп. Аха сара иалсхит абри еиԥш иҟоу атема: аԥсуа-адыгатә мифологиа. Аԥсуа-адыгатә фольклори амифологиеи реиҿырԥшра. Уигь дуӡӡоу акоуп, аха изалсхыз амотивқәас исымаз абарҭ роуп. Акы. Абар шьҭа 200 шықәса инарықәҩуа иҟоуп аҵарауаа аԥсуа-адыга жәларқәа хылҵшьҭрала еиуацәоуп ҳәа рҳәоижьҭеи. Изырҳәозеи? Зегь раԥхьа иргыланы уи зҳәо абызшәадырҩцәа роуп. Уиоуп игәазҭаз. Наҟ иҵегь снаскьоуп, уанӡагьы изҳәақәоз ыҟан, аха аԥхьа изҳәақәаз дреиуан еиҳаб Услар, нас Дырмит Гәлиа, нас дара адыгцәагьы ирҳәон. Ҳара ҳаиҿыҵижьҭеи, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ҳаиҿыҵижьҭеи заҟа ҵуа нагӡаны аӡәгьы издырам, аха ианеиҵыха 3000 шықәса раҟара ҵуеит. Иахьа ҳанцәажәо, дара рбызшәеи ҳара ҳбызшәеи еиқәшәом, аха абызшәадырҩцәа изларҵаз ала, асистема зеиԥшроу ала, ҳахьеиқәшәогьы рацәаны иҟоуп абызшәаҿы. Ус акәымкәан, абызшәа азмырхакәан, иҵегь иҭырҵаауа рҿынархан, аетнографиатә абзазара аганахьалагьы ирацәаӡаны ҳаиқәшәоит. Иаҳҳәап, Гажныков иҩит адыга етикет иазкны ашәҟәы. Убра ажәа адыга ҳәа ахьгылоу аԥсуа наганы ургылар, иара иақәшәо убыс иҟоуп. иаҳҵацыԥхьаӡа, игәаҳҭацыԥхьаӡа дареи ҳареи ҳахьықәшәақәо џьашьатәшәа иҟоуп. Уи типологиала ианыҟало ыҟоуп аиқәшәарақәа, аха уи типологиаӡам, уи хылҵшьҭратәы акәын иҟоуп. Ус ҳшааиуаз игәаҳҭеит, игәарҭеит аҵарауаа, афольклор аҟынгьы ишеиԥшу. Афольклор аҟны дареи ҳареи ҳзеиԥшу зегь раԥхьа иргыланы Нарҭаа ирызку аепос. Нарҭаа ирызку аепос даргьы ирымоуп, ҳаргьы ҳамоуп, ауаԥсаагьы ирымоуп, иҵегь измақәоу ыҟоуп. Аха дареи ҳареи ауаԥсааи ҳауп еиҳараӡак Нарҭаа ирызку аепос, афырхаҵаратә епос змоу. Ашьҭахь игәаҳҭо ҳалаган амифологиа аганахьгьы, абри атезис, аԥсуа адыгцәа хылҵшьҭрала еиуацәоуп, еиҭынхацәоуп ҳәа иҟоу атезис, убри шьақәзырӷәӷәақәо руак ауп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри азоуп абри лымкаала изалскааз. Убри иазкны шәҟәхәыҷыкгьы 4 шықәса саҿын, Маикоп иҩны исыжьит, исызҭрыжьит, дара исызҭрыжьит, сара изҩит, аԥсуа адыгатә мифологиа ахьӡуп, абра сахәаԥшуеит, ҷыдала иалсыԥшааит ҳахьеиқәшәақәо, убырҭгьы рыӡбахә сҳәар сҭахуп. Иаҳхашҭхьоу ыҟоуп ҳара, аԥсуаа ажәлар рҿы. Сара 40 раҟара шықәса аԥсуа қыҭақәа срылалан сеимдон, ажәабжьҳәацәа срызцәажәон, ианысҵон, хәнызқь даҟьа снапылаҩырақәа аԥсуа институт ианыбылуаз иаларблит. Аха ицәынхақәаз рыла схы иархәаны абри ашәҟәы ҟасҵеит. Дара адыгаа ари иахәаԥшуеит, уа аҵара хеилак аҿы иахәаԥшуеит, ашәҟәҭыжьырҭа аҿы иахәаԥшны, абырсҟала икны, ари хазыноуп ҳәаҵәҟьа исҳәом, аха наҟ-наҟ аус зуа изыҳәаны рхы иадырхәартә еиԥш иҟоуп. Иаҳхашҭқәагьы акык-ҩбакы, акык-ҩбакы акәу, 15 раҟара, 20 раҟара сыԥшааит. Убырҭ зегьы сызрылацәажәом иахьа ара зныкала, аха ԥыҭк шәасҳәоит. Насгьы ҳара ишәцәызӡом, иҟоуп иахьагьы аԥсуа-адыгатә жәларқәа еиуацәаӡам хылҵшьҭрала ҳәа изҳәогьы. Уи зынӡа инагӡаны агәра ргаҵәҟьаны иҟаӡам аҵарауаа зегьы. Уи мап ацәызкуагьы ыҟоуп. Даара ҳаҭыр иқәсҵон, сара бзиа дызбон, убри даазгаз сара соуп, Турчанинов дызку иӡбахә жәдыруеит. Аха убри изыхҟьаз сыздырам, саргьы иасҳәахьан, ус иҟам егьим ҳәа, аха ақырҭуеи аԥсуааи еиуацәаӡам иҳәеит, хылҵшьҭрала. Ақырҭуеи аԥсуааи ракәым, аԥсуааи адыгцәагьы еиуацәаӡам ҳәа абас иҳәон. Абри убас изиҳәоз са исзеилымкааит. Ну, ус изҳәо ирацәаҩума, имаҷхап? Ирацәаҩым, ирацәаҩым, аха иҟақәоуп макьана. Ажәакала, сара исҳәарц исҭаху иоуп, абри са сызлацәажәо иахьа, хәыҷык саԥыҩлан исҳәоит, аԥсуаа адыгцәа хылҵшьҭрала ишеиуацәоу агәра ҳзыргақәо иреиуоуп амифологиа. Аха убри иазыҳәаны, ажәа ахоумҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Студентцәа рымацара рҟны санрызаԥхьо уи даҽакуп, ателехәаԥшцәа рзыҳәангьы ианысҳәо уи даҽакуп. Амиф захьӡу ҳанхәыҷқәоу аахыс иаҳдыруеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Агәра шәсыргоит, шәгәы иалымсын, амиф захьӡу инагӡаны иҳаздырам. Иара ажәа ахаҭа, иара ахаҭа мацара аетимологиа амакәым, аҵакы. Ҳхы иаҳархәоит есымшаха. Шахнович ҳәа дыҟан, Ленинградтәи ҵарауаҩык, 90 инареиҳаны ашәҟәқәа иҩхьан. Уажә иԥсы ҭоу сыздырам, 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы. Иара ихаҭала дсыздырамызт, ишәҟәқәа ԥшьба-ахәба срыԥхьахьеит. Убри иҳәоит, адунеи аҿы иҟоуп 500 инареиҳаны адефинициақәа амиф иазкны. Изахьӡу абриоуп ҳәа аҵарауаа зегьы еиқәышаҳаҭны иҟаӡам. Сара исылшаз ала, сара уи иҿыцны исҳәоз акгьы, иӷәӷәамзаргьы, сара ус исыӡбеит. Убырҭ зегьыҵәҟьа сызрыхәамԥшит, аха срыхәаԥшын, снапы ахьынаӡаз, сылахь ахьынаӡаз, еилыскааз ала, амиф захьӡу убриоуп. Иааҳакәыршан иҟоу аԥсабаратә цәырҵрақәеи асоциалтә цәырҵрақәеи ирызкны ииашам агәаанагарақәа зныԥшуа ажәабжьқәа амифқәа ҳәа ҳрышьҭоуп. Амиф гәҭакыс иамоугьы, аҵарадырра ҳәа иҟоу гәҭакыс иамоугьы акоуп. Аҩбагьы акы иазырхоуп. анаука ҳәа ҳзышьҭоу, аҭҵаарадырра ҳәа ҳзышьҭоу, иаҭаху убриоуп, иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара закәу, адыд закәу, амаҭәа закәу, аҵаа закәу, ахьҭа закәу, ашьха закәу, ага закәу, адгьыл закәу, абри еилаҳкаар ҳҭахуп. Насгьы ауаа реизыҟазаашьа ҳҭахуп. Ани аҭҵаарадырра ҳәа иҟоу уи ииашаны еилнакаауеит. Ани амиф ииашаны изеилкаауам. Адыд мацәыс анцәа иҟаиҵоит, аҩсҭаа ацәақәихуеит ҳәаны аԥхьа ажәа ауаҩы ихы идыруа даналагаз ахас ԥсабарала убри еиликаар иҭахын асы зыхҟьо, аҵаа зыхҟьо, аӡынра зыхҟьо, аԥхынра зыхҟьо. Иҭҵаарадыррала изҵомызт азыҳәаны, мифла дхәыцуан. Ауаа акраамҭа мифла ахәыцра, епоха дуӡӡақәа рҟны мифла ихәыцуан. Амиф иадҳәалоу адунеитә литератураҿы ирацәаӡаны иҟоуп аспециалтә литература. Амиф иахылҵит аҟазара, амиф иахылҵит алитература, амиф иахылҵит иара анаука ҳәа ҳазҿугьы шьаҭас иамаҵәҟьоу амифоуп. Зегьы ауаатәыҩса изҿу русқәа зегьы ирыдҳәалоуп. Амиф иузадымхуа абас иадҳәалоуп адин. Џьоукы-џьоукы аҵарауаа, ара уажәы рыхьӡқәа сҳәар акгьы аанагаӡом, идуӡӡақәоу англыз ҵарауаҩы, аҵарауаа, афранцыз ҵарауаа, анемец ҵарауаа, аурыс ҵарауаа, аҵыхәтәантәи 200 шықәса рыҩнуҵҟала ирацәаны аҭҵаамҭақәа, монографиақәа ҭрыжьхьеит, ирыҩхьеит, иахьагьы иаҿуп амифи адини реизыҟазаашьа. Џьоукы, уи иазкны еиуеиԥшым аконцепциақәа ыҟоуп. Џьоукы амифгьы религиоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Џьоукы амифи шьаҭас, арелигиа ҳәа ҳазҿу, адин ҳәа ҳазҿу шьаҭас иамоу амиф ауп рҳәоит. Еиуеиԥшым аконцепциақәа ыҟоуп. Ну, адин ҳәа шәызҿу уажәы амарҭаҭроума? Адин ҳәа сызҿу арелигиоуп. Ажәа арелигиа адиноуп. Аҳа, аиеи. Амарҭаҭра ҳәа сызҿу сара язычество. Язычество. Уи анцәырбга, абас шәасҳәоит, абыржәы аакьыскьа, абыржәы аҵыхәтәантәи аномер аҿы саԥхьеит, «Христианская Абхазия» ҳәа иҟоу агазеҭ, даара интересуп. Сара сатеиступ, анцәа дхасымҵо акәым, са сқьырсиануп, ма сыԥсылмануп, ма амырҭаҭра сызыҟоуп ҳәа сызҳәо. Ари адунеи зшаз, уи са исыздырам, мчык шыҟоу аҟара агәра згоит. Абжьарак, аха убыс шакәугьы, абарҭ аҷкәынцәа ирыҩуа, ҳаҭыр ақәсҵартә еиԥш, даара акраҵанакуа астатиа бзиақәа рыҩуеит саԥхьеит. Аха исгәамԥхо акы ыҟоуп. Ақырҭқәа шәара шәыԥсылманцәоуп ҳәа зны иаҳхыччон, зны амырҭаҭцәа рҟны астадиа аҟны шәынхеит ҳәа иаҳхыччон. Дара қьырсианцәоуп ҳәа, ақьырсианра еиҳа ипрестижуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Ҳара ҳҟынгьы ақьырсианра еиҳа престижуп ҳәа ирыԥхьаӡома, сыздырам, амырҭаҭра зынӡа мап ацәыркуеит. Амырҭаҭра ҳамазар иԥхашьараӡам, амырҭаҭратә стадиа ажәларқәа зегьы ахысит. Уи змамыз ҳәа жәлар ыҟаӡам. Ҳара ҳҿы акыр ишьақәханы иҟоуп, уи цәгьаӡам иахьынхаз. Иахьынхаз цәгьаӡам. Убас анышәҳәа, ақырҭуа ҵарауаҩцәа руаӡәкгьы, уамак бзиа иаҳамбо Аԥсны нас, Марика Лорҭқьаԥаниӡе, ианылҭаху, иахьылҭаху ама аламҭози, убри лыҩуан зны абри амырҭаҭра аҩаӡара ахьҳаракыз ажәларқәа рҿын, ақьырсианра анааилак рыларҵәара даара иуадаҩын ҳәа. Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ииашаны иҳәон, аԥсуаа дара рхыԥхьаӡара аҵкьыс еиҳауп рынцәахәқәа рхыԥхьаӡара ҳәа. Уи ԥхашьараӡам, уи алаҟәра акәӡам иаанаго, аԥхьаӡатәи анимизм ҳәа изышьҭоу адин, анцәахә, аԥсабара зегь нцәахәыс ианиԥхьаӡоз ауаҩы, аҵла аԥсы ҭоуп, аӡы аԥсы ҭоуп, ахаҳә аԥсы ҭоуп, амра аԥсы ҭоуп, амза аԥсы ҭоуп, аԥсы ахаҵаны ианцәажәоз гәаанаганы рымаз, уи ҳара ҳамацара ҳакәӡамызт, еиҭасҳәахуеит, измақәаз ажәларқәа рацәаҩын. Егьи ҳара адыгаа еицҳзеиԥшу, иџьоушьартә еиԥш. Исылшоз ала хәыҷ-мыҷык, ҳара иаҳцәыӡқәаз дара рыҟны инхақәаз ыҟоуп. дара ирцәырӡқәаз ҳара ҳколнхақәа зыҟоу. Убырҭ реконструкциа хәыҷык ҟасҵеит. Абра уажәы акы шәасҳәоит, исҳәо зегь башам ҳәа шәгәы иаанагартә еиԥш. Шәара зегьы ижәдыруеит ашәа. Ашәа аҟоуп, иахьа ирҳәоит, саргьы бзиа избоит амелодиа. Ажәларгьы ирдыруеит, ансамбльқәа рҟынгьы ирҳәоит, ашәуа Ҳаџьмаҭ иџьма шкәакәа, оо, наныкьара. Шәахәаԥш, убри быжьбаҟа вариант ашәҟәаҿы икьыԥхьны иҳамоуп. Ҳаҩызцәа иркьыԥхьны Валентин Коӷониа икьыԥхьит, егьырҭ иркьыԥхьит, егьит. Шәахәаԥш, шәҭахызар, убри ҵакы ҳәагьы амаӡам уахәаԥшуазар. Амала ашәуа Ҳаџьмаҭ ихьӡуп. Ҳаџьмаҭ зны-зынла ихьӡ ԥсахуп, уи ашәуа ажәа ԥсахӡам. Иҟалазеи уа? Ашәуа Ҳаџьмаҭ иџьма шкәакәа аџьмаҭра иахьҭакыз аӷьычцәа иҭыргеит. Иҭызгаз икаимцеит. Иказцаз имшьит. Изшьыз ацәа химхит. Ацәа хызхыз еиҿимхит. Еиҿызхыз ақәаб иҭимҵеит. Ақәаб иҭазҵаз иҭимхит. Иҭызхыз имфеит. Изфаз иԥырхагахеит. Нас иҟоуп. Ирониа ҳасабла иҳәоуп, уаҳа ҵакык иарбанзаалакгьы акы ҟауҵаргьы, алексика цыԥхьаӡан, ну, 15-к, 20 ыҟоуп, уаҳа ыҟаӡам. Сызхәыцуа сҿаасхан, ассир ыҟоуп. Сыстәалаган реконструкциа ҟасҵеит. Абри ажәытәӡатәи қьабзкы иахнылҿиааит. Аԥсуаагьы, адыгқәагьы ирыман ашьамаҟа анцәахәы, ахын ихьӡ. Ахын. Аԥсуаа ирцәыӡхьеит иӡбахә Чурсин иҳәоит џьара, иӡбахә Шалва Денис-иԥа Инал-иԥа иҳәоит, иӡбахә Акаба Лилиа Хәыршьыҭ-иԥҳа илҳәоит. Дара рҿы Хангиреи ибзианы иааирԥшуеит. Убыс иҵегь иаазырԥшқәо Шора Ногмов иааирԥшуеит. Ҳара ҳҿы, иԥсаҭа бзиахааит, Николаи Патеи-иԥа абри аҟароу абзацк аҟара ҳара ишҳамаз документ схы иасырхәартә еиԥш, 1919 шықәса рзын агазеҭ Аԥсны ианиҵаз астатиакаҿы иҟоуп. Уажәы имаӡамыз шәара ҳәа рымҳәарц азыҳәаны убри шеибгаз иаазгеит абарҭ сышәҟәқәа рҿы. Убри убыс имҩаԥыргон ааԥын ажә, иара ахала ицон иршьраны иахьыҟаз, ҿаҭахьас иахьыҟаз, абнараҿы иԥшьоу ҵлак алхны ирыман, убри ашьапаҿы аҳаԥшьа жны ирыман, аҩы ҭаҭәаны ирыман, убри иара ахала ицон. Уи ицо анырбалак, иҟаауа ицон. Иҟаауа ицо анырбалак, иашьҭалан ицон, уимоу аулицыԥхьаӡа џьмакы-џьмакгьы ирыман ицон. Ауаа хәыҷла-дула, ҳәсала-хацәала, амаҭәа акыр рымазар, аурысшәала пиостра ҳәа изышьҭоу, аҟаԥшьқәа, ашкәакәақәа рышәҵаны, еибарыҩуа ицон, абни ажә иашьҭалан. Иахьыршьышаз аҵлаҟны ианнеилак, убра иаҵаианы итәон, уаха ашьжьымҭан иршьуан, нас икәашон, ишәаҳәон, иныҳәон, иахьӡуп аурыс бызшәала, аԥсышәала цқьа исызҳәом, самошествующая корова. Иара ахала ианеиуан. Убыс иҟан Елырныхагьы ацә иара ахала ианеиуан. Зны абна ацә неиуан ҳәа рҳәон, ашьҭахь ацә неиуан. Иршьран иҟаз. Убри ала, исылшоз ала, иаҳҳәап, ахын, аԥсуаагьы, адыгцәагьы даҳзеиԥшны. Ани иахьҭыргаз имгеит, егьит ҳәа абарҭ ишәԥсахны изырҳәо. Убри ауп, иахьагьы ижәбахьазар акәхап, ачарақәа рҿы, аԥсхәрақәа рҿы ашьтәа аныршьуа, изшьуа инапы ӡәӡәаны аҳәызба наидыркуеит, еиҳаб иоуп, дныҳәаны ахәда ахицәоит. Нас уи нахыс далакьысӡом, иара инапы ӡәӡәаны днаԥырҵны дцоит, аҷкәынцәа неины ацәа хырхәоит, амала иахьишьызҵәҟьа уа хәыҷык ашьа камҭәо егьауеит, инаханы ишьҭарҵоит. Убри рудимент ҳасабла абни нахьхьитәи ақьабз анымҩаԥыргоз иҟарҵоз иацәынхаз ауп. Абарҭ ақьабзқәа ҳанрылацәажәо, адин ҳаналацәажәо, амиф ҳаналацәажәо, уеизгьы-уеизгьы аетнографиа ҳалацәажәароуп. Аетнографиа иадҳәалоуп. Амиф зегь раҵкьыс изыдҳәалам ҳәа афольклортә жанр ҳәа акагьы ыҟаӡам. Зегь раҵкьыс иадҳәалоуп алакә. Анашанатә лакәқәа ҳәа изышьҭоу. Уи атәы зҳәо ирацәаӡаны иҟоуп. Пропп ус иҳәон, Мелетински ус иҳәон, Чиковани ус иҳәон, Верселаӡе ус иҳәон, џьоукгьы ирҳәоит алакә изхылҿиааз амиф ауп ҳәа. Амиф алакә излеиԥшқәам хадарас иҟоу иоуп, алакә ажәлар рхаҭагьы ахәаԥшуеит ихҭҳәаауп ҳәа. Аурыс бызшәала иуҳәозар, вымысел. Ажәларгьы усоуп ишахәаԥшуа. Амиф иаҳәо зегь ҵабыргуп ҳәа. Ани амиф иаҳәо ҵабыргым ҳәа ргәы иаанаго ианалагалак, нас асиужет нхар ҟалоит, ихәмаргахоит, илакәхоит. Абас ауп апроцесс еволиуциа шымҩаԥысуа ҳәа аҵарауаа дуқәа абжеиҳараҩӡак ишырҳәо. Уи аҿырԥштәқәа рацәаӡаны иҟоуп. Убыс абыржәы абра итәоу, ишәыздырам ҳәа сгәы иаанагоит, саргьы уажә иааскьоуп ианеилыскааз, амала ажәа ахаҭа шәдыруеит. Ани уахь сышьҭрықәлоит, аха амни зеиҭаргоз убриоуп, раҩсҭаа дырхылаԥшны имԥыхьамшәарц. Раҩсҭаа дрышьҭалан даауазар, дымҩахырҟьарц. Ара иԥырҟеит, ихырҵәеит, уахь днеиуан, даҿнаҵы, дара арахь ииасны, арахь ацәа хырхәоит, ара уа днеир, анахь ицо, раҩсҭаацәа рҟәырц ауп абрахь изиасуа. Уи еиԥш агәаанагара ахьыҟоу, уи са сакәӡам изӡбаз, Европатәи аҵарауаа дуқәа ирҳәаз ауп. Ари конкретно уажә зыӡбахә сҳәоз дрыздырамызт урҭ, аха ирҭадыруан. Нас ҳәарас иаҭахузеи, амифологиа астадиақәа рацәаны еиуеиԥшым. Урҭ шаныԥшыз ибзиаӡаны иаҳбоит Нарҭаа репос аҿы. Нарҭаа репос цқьа иаҳзымҵеит акәымзар, иџьашьахәатәу, адунеитә жәытә доуҳатә баҟақәа иреиӷьқәоу иреиуоуп. Рамаиани, Калевали, Манаси иаарыдукылартә еиԥш иҟоуп. Уимоу, урҭ раҵкысгьы излеиҳақәоу ажәытәрақәа рацәаны ианыԥшуеит Нарҭаа репос. Нарҭаа репос аҟны ҳа аԥсуа нарҭтә, лымкаалагьы аԥсуа нарҭтә епос аҿы. Лымкаалагьы аԥсуа нарҭтә епос аҿы аԥҳәыс лроль шаарԥшу еиԥш, адунеитә фольклор аҿы даара имаҷны иҟоуп. Аҳәсақәа рацәаны иҟоуп адунеитә фольклор аҿы. Аха Саҭанеи Гәашьа лаҟара ижәытәтәиу аҟазшьақәа зныԥшуа дыҟаӡам. Шоҭа Хьыҵәиԥа Салаҟаиа, Шала Денис-иԥа Инал-иԥагьы иҳәоит, егьиуеит, имаҷымкәаны, егьырҭ аҷкәынцәагьы ирҳәоит, Зураб Џьапуагь иҳәоит, саргьы исҳәоит, игәаҳҭахьеит, Саҭанеи Гәашьа иаҳа ижәытәтәу илыдҳәалоу асиужетқәа рҿы аматриархалтә еизыҟазаашьақәа бзиаӡаны иныԥшуеит. Аматриархалтә еизыҟазаашьақәа ибзиаӡаны иныԥшуеит. Лара илеиҳау аӡәгьы дыҟаӡам лҭаацәараҿы. Лыҷкәынцәа иага дхаҵа ӷәӷәазаргьы, раԥхьа дгылан дцоит. Лҳәатәгьы хаҵан. Лҳәатәы харымҵо ианалага ашьҭахь ауп руаажәларгьы еилаҳауа ианалага. Рыжәлагьы, рҭаацәарагьы еилаҳауа ианалага. Нарҭаа, ажәа нарҭ игәарҭахьеит аҵарауаа, афырхаҵеи синонимқәоуп ҳәа уҳәартә еиԥш иҟоуп. Сасрыҟәа ахаҵа рҳәаӡом. Нарҭ Сасрыҟәа ҳәоуп ишырҳәо. Нарҭ анидгыла, дфырхаҵоуп. Нарҭаа рҭаацәара аҟны алалашьа ыҟаӡам уфырхаҵамзар. Афырхаҵацәа заҵәык роуп уи иалоу. Уи иеиԥшны ҳара зегь раҵкыс иаҳзааигәоуп убри аганахьалагьы, асеҭинцәа ртәы, ауаԥсаа ртәы аҵкысгьы адыгцәа ҳареи. Уаҟагьы даара иӷәӷәаны ианыԥшуеит абри. Уажәраанӡа салагар, хәыҷык сымҩахҟьеит. Афырҭын ҳәа ажәа жәдыруеит. Изахьӡу, абри аԥшасра ӷәӷәаны ианасуагьы уа. Егьи, афырҭын, иара аԥсышәа, адыг бызшәа ус исыздырам, цқьа исзеилымкааит, афырҭын адыгцәа рҿы аспециалтә литератураҿы избеит, иаанаго аԥшаӷьи аԥшатлакәи рынцәахәы иакәзаап. Аԥсуа бызшәаҿы ажәа нхеит, анцәаратә ҟазшьа ацәыӡхьеит. Убри ала изулакгьы афырҭын даргьы ҳаргьы иҳазеиԥшны ишыҟоу сҳәеит. Ахын атәы шәасҳәеит. Даҽакгьы даара аинтерес аҵоуп, Кодош Ҟәдашь анцәахәы. Даргьы дрымоуп, ҳаргьы дҳамоуп. Ҳара ҳҿы лакә заҵәык нхеит акы. Ҟәдаԥшь ҳахьӡуп. Уи абри анашанатә лакәқәа ҳәа ҳзышьҭоу иреиуоуп, анцәаратә ҟазшьа амаӡам, дыԥҳәысуп, дахьԥҳәысу даара иҟазшьарбагоуп, амала аӡытә стихиа дадҳәалоуп. Убри аӡытә стихиа дахьадҳәалоу аганахьала Кодоши лареи аӡәы ишракәу убартә еиԥш иҟоуп. Атопонимқәа маҷуп Аԥсны, аха иҟазаап абри Кәыдры аӡы иахьалало азааигәара, аӡәы ибжьы ақыҭаны, Ҟәдашь ҳәа аҭыԥ. Уимоу, са сгәанала, уи са схала исыӡбеит, иахьынӡаиашоу сыздырам, ажәытә бырзенқәа Коракш ҳәа изышьҭаз Кәыдры, Кодоши, Кодаши, Коракси, Кәыдри џьара акала еидҳәалазар ҳәа сыҟоуп. Адыгацәа рҿы 10 раҟара атопонимқәа ыҟоуп Кодош ихьӡ иадҳәалоу. Ихьӡ акәу, лыхьӡ акәу сыздырам. Избан акәзар, џьоукы Лиулие, Дубровин, азеижәтәи ашәышықәсазтәи Европатәи аҵарауааи, аурыс ҵарауааи, дара адыга ҵарауааи Кодош дыԥҳәысуп ҳәоуп ишырҳәо. Амшын анцәахәы лоуп. Дзырҭахугьы убриоуп. Амшын ацәқәырԥақәа хыҵны абрахь ауаа ирылымларц иаанызкыло анцәахәы лоуп. Амшын анцәахәы лоуп Кодош захьӡу, дыԥҳәысуп. Ҳа ҳҟны анцәаратә ҟазшьақәа лцәыӡхьеит, аха анҭ рыҟны, урҭ рыҟны ажәлар рҟынгьы иӡхьеит, аха аспециалтә литератураҿы инхан, абри еиқәҳәааны исзыҟаҵозар ҳәа саҿуп. Егьи даҽакы, даҽакы-ҩбакы рыдамзаргьы исҳәар сҭахуп. Уашхәа. Аԥсуаа рҿы уашхәа ажәа ауп иахьагьы. Алакәқәа рҿы иҟоуп, функциас иамоу акы заҵәык ауп, ажәа уашхәа. Џьара заҵәык ауп ахархәара иахьамоу. Насгьы амиф ҵабыргқәа ҳәа ыҟоуп, амиф ҵабыргқәа, урыс бызшәала былички ҳәа изышьҭоу. Изакәу иоуп, ауаҩи амифтә хаҿсахьеи реиԥыларақәа ртәы зҳәо ажәабжьқәа. Сара дызбеит ҳәа сазҳәаз аӡәгьы дсымбац. Амала саб иашьа дибахьан, абра шамбак дикын дааигеит, аӡызлан дибан дылиааит, аӡызлангьы дзеиԥшроу жәдыруеит, лшьапы аԥынҵақәа ашьҭахьҟоуп иахьыҟоу. Лаԥхьаҟала улақәԥан дузкажьӡом. Лышьҭахьҟала ауп дышкаижьуа. Убри дзылиааир, дзылзымиааир, дихалоит, нас деилалгоит, нас дычмазаҩхоит, нас амулла дааргароуп, аҟәыдырԥаҩ дааргароуп, ҩада ԥсыхәа рыма. Абри, амни узлиааир дурхәуеит. Дурхәуеит, аха дахьхәуа акраамҭа илҳәаӡом, даара дуршәыр акәымзар илҳәаӡом, егьырҭ ақәрақәа зегьы еилалгоит. Акы заҵәык еилалымго, дзыцәшәо, уашхәа мақьаԥсыс узлырҳәар. Зны-зынла уашхәа мацара рҳәоит, зны-зынла ҩажәак еицны уашхәа мақьаԥсыс. Ҩажәак еицны. Уаҳа ыҟаӡам. Адаугьы данырклакгьы, даниклакгьы, даниааилак, уашхәа мақьаԥсыс анирҳәалак, дааигоит, амҿы ааигоит, диааиуеит, егьиуеит, ӡызлан дааигаргьы аӡы аалгар инҵәаӡом, ахш лыршыр ихалоит, илбааӡом, ус дыҟоуп дмырмыжхны. Абри уашхәа захьӡу изеилалымго, иаҟара дзыцәшәо. Уи акәзаап, уашхәа дынцәахәызаап. Аԥсуаагьы дрымоуп, адыгцәагьы дрымоуп, уаҟа уашхәо рахьӡуп, уашхәо, Ашхәа-махәа ҳәа ирҳәогьы убриоуп. Небесный, аурыс бызшәала уҳәозар, небесный бог, зегь реиҳа еиҳау аӡәхәа. Убриоуп уашхәа. Даргьы ҳаргьы еицҳзеиԥшуп аганахьала. Ажәакала, адыга мифологиеи адыга бызшәеи ҳхы иархәаны ишьақәҳаргылар ҟалоит, реконструкциа ҟаҳҵар ҟалоит, уашхәа аԥсуаагьы ажәытә дынцәахәны дшрымаз. Егьырҭ ақәрақәа зегьы иралгоит, аха ани анцәахәы данылнықәлакгьы, ани агызмалгьы, аҩсҭаагьы, адаугьы, амифтә хаҿқәа уи ицәшәаны, анцәа ицәшәаны дырзеилагаӡом. Аха уа мацарагьы ҳаангылом. Уа мацара иҵегь хара ҳцартә еиԥш иҟоуп. Ажәытә хатааи хьатааи анцәахәы ирымаз уашхәа ихьӡ. Уи ус шакәу, аҵарауаа Месарош ҳәа дыҟан, абри иӡбахә сҳәоит, убри иҳәоит, уашхәа убри шиакәу. Ҳара ҳҟынгьы аҵарауаҩ абызшәадырҩ Раиса Константин-иԥҳа Гәыблиа убригьы абри исҳәақәо шьақәлырӷәӷәоит, уашхәа ажәа аетимологиа иазкны ҷыдала ажәахә ҟалҵахьеит, астатиагьы лымоуп. Абасала сызааирц исҭаху убриоуп, абриаҟара ԥшьба-ахәба роуп исҳәаз, аԥсуаагьы адыгцәагьы еицырзеиԥшқәоу. Агьырахьҟа иаҳҳәап, терминлаҵәҟьа еиқәымшәозаргьы, уаҟагьы ихьеиқәшәо ыҟоуп. Иҳамоуп ҳара аҽы анцәахәы аҽы шьашьан ихьӡу. Аҽы шьашьан ихьӡу. Убри аҽы шьашьан аҽқәа рынцәахәы иоуп. Даргьы ирымоуп шашан ихьӡу уаҟа. Шашангьы, аҽы шашангьы ак шакәу ҩашьаӡом. Ҵабыргуп, уаҟа дара рҿы шашан ашьамаҟа анцәахәқәа дыруаӡәкуп. Аха уи еиԥш аиҭныԥсахларақәа амифологиа азыҳәан иҟазшьа рбакәым. Убри аҟынтә иаҳҳәар ҟалоит, аҽы шьашьангьы адыгцәагьы ҳаргьы еицҳзеиԥшу акоуп ҳәа. Убас, даараӡа еиқәшәоит адин аганахьалагьы, ақьабзқәа рганахьалагьы, ақьабз ҳәа са сызҿу абриад. Ақьабзқәа рганахьалагьы, адин аганахьалагьы, урҭ зегьы ԥшаҭас ирымоу амиф ауп ҳҳәеит. Ажьиреи, ажьира аҟазара анцәахәи. Даара еиқәшәоит урҭ, аритуалқәа имҩаԥырго, аныҳәарақәа ажьира анцәахәы изкны ишымҩаԥырго, ҳара ҳҟны ишымҩаԥырго еиԥшуп. Убыс, акымкәа-ҩбамкәаны иҵегьы уаҩы иԥшаар ҟалоит, сыззааирц исҭаху, аӡи, аӡытә стихиа анцәахәи дара ирымоуи ҳара иҳамоуи еиқәшәоит. Ҳара ӡыжәлан дҳамоуп, дара ханцеи гәашьа дрымоуп. Рыԥшра-рсахьагьы иахьырҳәо аганахьалагьы еиԥшуп. Абыржә са ақыҭахь сзымцеит, аулахь сзымцеит, уаала рҳәеит, егьит, аха сзымцеит, егьит, аха уажәыгьы имҩаԥыргоит ханцеи гәашьеи еилызго. Дара ишымҩаԥыргои, ҳара ишымҩаԥыргои, шәасҳәап, абас хәҭаҷқәак рҟны еиԥшым акәымзар, даара еиԥшны имҩаԥыргоит. Еиԥшны имҩаԥыргоит. Убригьы ақәаура анырҭаху иаҩны имҩаԥыргоит, аарҩара аныҟоу. Ҳара ҳҟны Ӡиуау ҳәа дҳамоуп. Ҳара ҳҟны Ӡиуау ҳәа дҳамоуп. Аханатә исҳәар акәын, уажә исҳәоит, исыбжьамхац азыҳәаны, амифқәа иҟоу, акосмогониатә мифқәа ҳәа ыҟоуп. Убраҟагь ҳаиқәшәоит. Даара интересуп адунеи шеиҿкаау ҳәа, адыгатә мифологиа модельс иҟоуи аԥсуаа рҿы иҟоу модельс иҟоу ахьеиԥшу. Ус еиԥш еиԥшрақәа адунеи аҟны иҟазшьарбагоуп, аха ҳа ҳҟны зегьы убраҟагьы еиԥшны иҟоуп. Аԥсуаа рзыҳәан, уи уажә ақырҭқәа саауа убри сгәы ԥҵәахьеит, уи урҭ рыӡбахә зынӡа исҳәарц сҭахӡам, аха уеизгьы иааҟәымҵӡакәа ус рҳәон, шәара ашьхантәи шәылбааит, ага шәыздырӡомызт, амшын шәыздырӡомызт ҳәа. Ҳара амшын агаҿа ҳақәын 10-нтә аахысгьы. Ҳара ҳазхылҵыз ажәларқәа. Аԥсуа изыҳәа, абра исҳәоит сышәҟәқәа рҿы. Уи са сыдагьы ирҳәахьеит, аха аԥсуа изыҳәа Дырмит Гәлиа иҳәахьан 1925 шықәса рзыҳәан. Ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых» ҳәа ииҩыз аҿы. Аԥсуа изыҳәан ашьхеи агеи хаз-хази акәӡам ишыҟоу. Иакәу, аԥсышәала изысҳәом, как одно понятие. Геи шьхеи ҳәоуп дышцәажәо. Абрыскьыл, ажәытәӡатәи афырхаҵаратә епос аҳәамҭа, афырхаҵа хада, Абрыскьыл, бжьаха-бжьымш дыцәар, бжьаха-бжьымш дҿыхаӡомызт, ирашь дақәтәаны Ерцахә ақәцәантәи даныԥалак, ага дкаԥон, агантәи даныԥалак, ашьха дкаԥон. Агеи ашьхеи царҭас, аарҭас, тәарҭас, гыларҭас иахьимаз аҭыԥқәа ракәын, хадақәа ракәын. Геи шьхеи ҳәа еицноуп ишырҳәо. Аԥсуа изыҳәан амра енагь иахьгылоу ашьха иаавҵыҵуеит. Амра енагь иахьҭашәо аӡы инҭашәоит. Аӡы анышә иҵалеит ҳәа иҳәаӡом. Избан акәзар, Аԥсны уахьгылан уахьԥшлакгьы амшын иҭалошәа убоит. Иаҳҳәап, акиргизцәа рҿы, уи саԥхьахьеит џьара. Акиргизцәа рҿы амра амшын иҭалаӡом, адгьыл иҵаӡом, аԥшәымӡра иҵалоит. Аԥшәымӡра рацәоуп азыҳәан, аԥшәымӡ каршәрақәа рацәоуп азыҳәан, аԥшәымӡра иҵалоит. Ҳаҟны ашьха иаавҵыҵуеит, амшын аӡы иҭашәоит. Убас иҟоуп. Ари аԥсуаа рыхдырраҿы, ргенақәа рҿы убас иҟоуп. Иҟәыҭханы иҟаӡам. Абри адыгцәеи аԥсуааи рмифологиа ари нахысгьы сара ара акы ҟасҵақәеит, акы зҩқәеит ҳәа мацара аҟны аангылара аҭахым. Абри ари ала ихыркәшоуп ҳәа са исыԥхьаӡом, абри ала ашьапы кнуп ҳәа. Са сҟынӡагьы уи рацәаны ирҳәахьан, Чурсин иҳәахьан, Шалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа иҳәахьан, акрирхьан, Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа ҷыдала астатиа иҩхьан абхаз-адыгтәи ақьабзқәа, ақьабзтә параллельқәа, абхаз-адыгский обрядовый параллель изкны. Ус иҟоуп. Аха уеизгьы абарҭ зегьы анысҳәа, Нарҭаа рзыҳәангьы ԥыҭк иҵегь сымҳәар сгәы иауам. Нарҭаа, ишыжәдыруа еиԥш, Кавказтәи ажәларқәа ирымоуп рҳәоит, Кавказтәи ажәларқәа зегьы ирымаӡам. Ибзианы, имҭкааны иаҳдыруеит измақәоу. Измақәоу абарҭ роуп. Аԥсуаа ирымоуп, адыгцәа ирымоуп, ауаԥсаа ирымоуп, аҟараҷқәа ирымоуп, Даӷьсҭантәи ажәларқәа аӡәык, ҩыџьак аӡбахә рдыруеит, ачеченцәа ԥыҭк рдыруеит, ақырҭуа ашьхаруатәы еимышьҭаррақәа аӡәык-ҩыџьак ирдыруеит, абарҭ Раҷаа ҳәа иҟоуи ашәанцәеи. Урҭ рҵарауаагьы, даргьы, Чиковани иоума, Вирсалаӡе лоума, Ӡиӡигәыри иоума, Ӡиӡигәыри уи иазкны амонографиа ҭижьхьан, академик Ӡиӡигәыри, рҿырқәшаҳаҭхан, уи еиԥш азҵаара аҟны ус ала-мала рҿырқәшаҳаҭхаӡом, аха рҿырқәшаҳаҭхан ирҳәоит, ари дара рфольклор аҿы иҟаӡамызт, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рҟынтәи иԥсахны иааргаз роуп. Нарҭаа репос иҭырҵаахьеит акыр, иҭырҵаауа иалагеижьҭеи шықәсыки бжаки, шәышықәсеи бжаки раҟара ҵуеит. Аҵарауаа рацәаҩны иалахәуп. Ԥыхьа аентузиастцәа ракәын, аха асовет мчра ахааны уи ҳәынҭқарратә усны иахәаԥшуа, интерес аҳәаанырцә интерес иҭызҵаауазгьы ыҟан. Абри ҳара ҳажәларқәа реизыҟазаашьараҿы ҳаиҟәызҭхо акы акәӡам, ҳаидызкыло акоуп. Абри атема иахьа изалсхызгьы, адыгцәеи ҳара ҳаиҟәызҭхо ажәақәа зҳәо диашам. Ҳаидызҳәало ажәақәа роуп ииԥшааша. Убарҭ роуп, абри ҳаидызҳәало акы акәны сахәаԥшуеит сара. Жорж Дюмезиль Нарҭаа репос изкны ашәҟәқәа иҩит. Зегь раҳа убри ҭызҵаауаз дреиуан ауаԥсҵарауаҩ, специалист дуун, апрофессор Васили Иван-иԥа Абаев. Абаев. Аха ирҵахьоу рацәоуп, ирымҵац акардиналтә зҵаарақәа Нарҭаа репос иадҳәалоу ирымҵақәац ыҟоуп. Инхақәаз сҳәоит ԥыҭк. Иарбану? Ашьагәыҭ. Абарҭ ажәларқәа аԥсуаа адыгцәа ирымацара ирымазҭгьы, аԥсуа епос, Нарҭаа ирызку епос, усҟан ус ҳҳәон, арҭ хылҵшьҭралагьы рбызшәагьы еиқәшәоит, репосгьы еиқәшәоит, рмифологиагьы акырџьара еиқәшәоит, усҟан иаҳҳәон, аха ауаԥсаа иахьрымоу, ауаԥсаа хылҵшьҭрала, бызшәала Кавказ ажәларқәа иреиуаӡам. Ауаԥсаа Ирантәи абызшәақәа ргәыԥ иаҵанакуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи, насгьы рыцҳарас иҟалаз аԥсуа нарҭтә епос ианаамҭаз ианызҵоз, ибзианы ианырдыруаз, издыруаз аҭаҳмадцәа аныҟаз ианызҵоз аҵарауаа ҳмоуит. Ихьшәаноуп ианыҵо ианалагаз. Аиашаҵәҟьа шәҭахызар, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иоуп убри зегь раԥхьа иалагаз. Уанӡа иҟан 1913 шықәса азыҳәаны, иԥсаҭа бзиахааит, дҭауадын, Аимхаа Шабаҭ ҳәа дыҟан. Убри Чхәарҭалтәын иара. Убри ианиҵеит ҩбаҟа ҳәамҭа Нарҭаа ирызку. Аха уи ианиҵаз акьыԥхьра архив аҟны инханы иҟан, ихьшәаноуп ианкьыԥхьхаз. Изкьыԥхьуаз ус иҟамлеит. Уи аҭоурых рацәаны иамоуп, уи зегь салагом. Чхәарҭал ианиҵеит Хынтә Ҳабыџь ҳәа аӡә иҟынтә. Иара бзиоуп аҳәамҭа. Аи, уи са сабацәа, бабабдугьы дихаанын, уигьы гәыԥгьы днеихьан, егьихьан, Шабаҭ, уажәы араҟа уи анҵра аҭахымзар ҟалап, аха уи шьҭан иамшәхып, Багаш Нықәба исиҳәон, Шабаҭ аԥсуаа рҿы аҳәаҩ дыҟаӡамызт, абас дыҟаӡамызт. Дҭынхадазаргьы дныҟәыргон ауаа. Шабаҭ дҭауадын ареволиуциа аныҟала, дықәхан, амаҭәа имамкәа абри аресторан Риҵа ахьыҟаз убра ашә аҟны дгылан ауаа дырҳәо, амла даганы дыԥсит. Аҭоурых аҟны идыруа аӡәы заҵәык аԥсуак амла иаганы иԥсхьоу. Аҭауад Шабаҭ инапыла аҩыра збахьеит, ишҩу шәдыруама? Гимназиатә почерк ҳәа изышьҭоу ала убас иҩуп. Нас иара Чхәарҭала асахьагь ҭихуеит, егьиуеит, аҵара имазар, иман, дҭынхадахан убас дҟалеит. Убри ианиҵаз ҳамоуп. Мамзар егьырҭ зегьы арахьоуп. Еиҳараӡак иҟазҵаз Баграт Шьынқәбеи, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥеи, Константин Семион-иԥа Шьаҟрыли роуп. Убырҭ еиқәыршәаны иҭрыжьит 1963 шықәса азыҳәаны иеизыркәкәоу атекст. Убри иабзоураны Аҟәа имҩаԥыргеит зегьы идгылоутәи аконференциа иаацқьаны 50 шықәса раԥхьа, 1965 шықәса азыҳәан. Уи 90-ҩык раҟара аҵарауаа дуқәа ареспубликақәа зегьы рахьынтәи, Ленинградтәи, Москвантәи иалахәын, Абаевгьы далахәын, Мелитински далахәын. Мелитински даара акыр мҩаԥигеит Нарҭаа репос аҵараҿгьы. Асовет мчы аныҟаз, амифологиа аҵараҿы, афольклор аҵараҿы иреиҳаз аҵарауаа дуқәа дыруаӡәкын Елизар Моисеи-иԥа Мелитински. Еимактәыс иҟалаз зегь раҵкыс абри Нарҭаа репос џьара аԥхьаӡа аӡәы милаҭк рҿы ицәырҵит ашьагәыҭ. Амни ашьагәыҭ цәырзгаз убри еилкаара уадаҩхеит. Осетинцәа дара рахь иахоит, ҳара ҳауп иҟазҵаз рҳәоит, адыгаа дара рахь иахоит, ҳа ҳакәу рҳәоит, Абаеви Диумезили дара рахь иахоит, Гадагатль Нарҭаа репос адыгатәи зҭызҵаақәаз ирхадақәоу дыруаӡәкуп, уи бжь-томк ҭижьит Нарҭаа репос иазкны. 18 кьыск иԥсҭазаара далҵит, 80 раҵкыс шықәса ихыҵуан. Асовет мчраз ахаан аҳәаа нырцәҟа ацарақәа ус ианыҟамыз, иара амҩақәа ԥшааны, аҳәаа нырцә адыгцәа ахьынхоз, компактла иахьынхоз дцаны, уимоу Америка ала, Нью-Йорк ала дахьы, Нью-Џьерси ҳәа иҟоу аштат аҿы дцаны, убра адыгцәа ахьынхо убрантәи ианҵаны, амагнитофонқәагьы ус иҟамызт, амагнитофон ианҵаны, уажәеиԥш ихәыҷқәаз ыҟамызт, 5-6 кьыла иҟаз амагнитофон ианҵаны, ани акассета ианҵаны иааигеит, дара рзынгьы ара ҳаҟны Аҟәагьы иааганы ҳазыӡырҩхьан. Убас иҟаиҵеит, егьит, аха уигьы иаҳараӡак адыгтә ҳәоуп, аԥсуаагьы ахьырылшо. Амни аконференциа мҩаԥысаанӡа, зыӡбахә сҳәаз, 50 шықәса раԥхьа Аҟәа имҩаԥысыз аконференциа мҩаԥысаанӡа цқьа агәра ргомызт аԥсуаа абриаҟара Нарҭаа репос рылаҵәаны иҟоуп ҳәа. Шауа Денис-иԥа 1944 рзыҳәан еизарак ыҟан Қарҭ, убра Абаев дизыӡырҩит, Абаев усҟан зынӡа изымдыруазаарын аԥсуаа ишрымаз. Шауа Денис-иԥа аспирантын, дҩагылан, ҳаргьы иҳамоуп, иҳәеит. Ишԥашәымоу, иҳәан, иҳамоуп, иҳәан, нас диман, дааигеит, интерес икын, 1945 шықәса рзыҳәан Абаев Шауа Денис-иԥа ибзоурала Аҟәа дааигеит, Аҟәантәи Аҷандара дигеит. Аҷандара дахьнеигаз Аҩӡы Луман ҳәа дыҟан, ажәабжьҳәаҩ бзиа. Днеины Аҩӡы Луман иҿы Абаев дизҵааит, Нарҭаа удыруама ҳәа. Иԥсаҭа бзиахааит, ажәабжьҳәаҩ бзиа, Нарҭаа зегьы ирдыруеит, дад, ҳәа иеиҳәеит. Иаргьы иниҵеит, Нартов знают все ҳәа сеиҳәеит ҳәа. Абас агәра игеит ишыҟаз. Ареал распространения нартского эпоса, значит, иахьынӡаҟаз, иахьеилыркааҵәҟьа инагӡаны, абри зыӡбахә сҳәаз 1965 шықәса рзыҳәан Аҟәа имҩаԥысыз аконференциаҿоуп. Убраҟа инагӡаны аҵарауаа зегьы еиқәышаҳаҭханы изқәышаҳаҭхаз убриоуп. Уаанӡа Нарҭаа репос ахьыҟоу ҩ-центрк роуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Черқьестәылеи Уаԥстәылеи. Амни аконференциа Аҟәа имҩаԥыргаз иабзоураны зегь рыхдырраҿы ишьақәӷәӷәахеит х-центрк ыҟоуп ҳәа. Иарбану? Аԥсны, Ачерқьестәыла, Адыгаа рҿы. Убраҟа ишьақәырӷәӷәахеит даҽа хшыҩҵакыкгьы акрызҵазкуа. Амилаҭтә версиақәа ҳәа иҟоу зегь рахьынтәи, осетин, уаԥсаа ртәгьы, адыгаа ртәгьы, аԥсуаа рҟынтәи зегь реиҳа ижәытәу амотивқәа ахьыҟоу аԥсуа нарҭтә епос аҿоуп ҳәа. Убри зегь ақәшаҳаҭхеит. Уи амотив, это, уи даара акрызҵазкуа акоуп. Избан акәзар, Саҭанеи Гәашьа лхылҿсахьа ауаԥсаа рҟынгьы иҟоуп, адыгацәа рҟынгьы иҟоуп. Уаҟагьы ӷәӷәоуп. Абаев абас иҳәоит, уажәы ацитатаҵәҟьа акәым, уажәы ацитата сашьҭалар сҭахым, аурыс бызшәала иаазгар сҭахым, аԥсышәала сцәажәоит. Нарҭаа репос иалоу имыцхәу ҳәа фырхаҵак дыҟаӡам, аха дарбанзаалакгьы аӡә далухит ҳәа ибгаӡом. Саҭанеи Гәашьа далхны, уи дыҟамкәаны Нарҭаа репос ухаҿы узаагом. Ианамуӡаха урыс бызшәалагьы сҳәап, нартский эпос можно представить себе без любого героя, но без матери Саҭанеи Гәашьеи нартский эпос невозможно себе представить. Убас ишыҟоугьы, Нарҭаа репос адыгаа рҟынгьы, ауаԥсаа рҟынгьы Саҭанеи Гәашьа ҳа ҳҟны амчқәа илымоу аҟара рымаӡам. Урҭ рҿы нихас ҳәа рымоуп, нихас мужской совет, ахацәа ахьеизо. Уа лара анеира азин лымаӡам. Ҳара ҳҿы ахацәа рхеилкаа ҳәагьы ыҟам, анцәа длымам. Лара зегь рыла ахақәиҭра змоу лоуп. Зегь рыла ахақәиҭра лымоуп, лҭаацәа еиҿызкаазгьы лара лоуп, амҩа иқәызҵогьы лара лоуп. Лыҷкәынцәагьы дызусҭзаалакгьы, ани лыҷкәын аиҵбы зегь раҳа бзиа илбо Сасрыҟәагьы, убригьы, значит, лара лҳәатәы ҟаиҵоит. Лҳәатәы ҟарымҵо даналагалак ԥыхьа ишысҳәаз убрысҭоуп. Нарҭаа репос аҭҵааҩцәа иаҳараӡакгьы Шалуа Денис-иԥа, Шалуа Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа ибзиаҵәҟьан, лымкаалагьы Шоҭа Хьыҷ-иԥа ишәҟәы Нарҭаа репос иазку аҿы ибзиаӡаны иаарԥшуп Нарҭаа репос аҩныҵҟа иаӷроу аепохақәа еиуеиԥшым. Аматриархат уа иҟоуп ҳәа акәым иаҳҳәо, аматриархат аҟазшьақәа аныԥшит. Нас аматриархат аҟынтәи апатриархат ахь аиашьа аныԥшит. Апатриархат ашьақәырӷәӷәа аныԥшит. Нас ани военный демократиа ҳәа иҟоу аныԥшит, уимоу ари афеодалтә еизыҟазаашьа уи ԥыҭк аныԥшит, аха ҳа ҳҟны урҭ иаҳа имаҷуп. Авоенный демократиа иаҳа имаҷны. Ани аматриархати, аматриархат аҟынтәи апатриархат ахь аиасреи апатриархати иӷәӷәаны иныԥшит. Убри аумашәа иубартә еиԥш абас аколопот ҳәа изышьҭоу иҭашәо иҟоуп. Иџьашьатәшәа иҟоуп анхашәатә формақәа ртәгьы, аҭоурых ишаҳәо. Уажәы Енгельс уиаҟара имодам, аха Енгельс ишәҟәы, уи классикатә шәҟәуп, уи мап ацәкыс амаӡам. Уи аҟынтәи Енгельс Нарҭаа издырамызт, аха Енгельс ииҳәо асистема, аҭаацәареи аҳәынҭқарреи шыҿиаз ҳәа ииҳәо, абри Нарҭаа шеиҿкаауа еиқәшәоит цәгьалаҵәҟьа. Аԥхьаӡа ауаҩы ииҵаз ашәарыцара ауп, ихы зланыҟәигоз. Нас арахә ааӡара далагазар акәхап. Нас ауп адгьылқәа аарыхра. Адгьылқәа аарыхра аартыра дуӡӡаны иҟан, аха уи ихьшәоу аамҭақәа иртәуп. Убри бзиаӡаны иныԥшуеит Нарҭаа репос. Адоуцәа ыҟоуп, адоуцәа рыӡбахә ус имҳәоит, адыгцәа рҟынгьы, ҳаҟынгьы адоуцәа иахьабалак иҟоуп, аха дара ртәи ҳаҳтәқәа зынӡа иахьреиԥшу. Уимоу атермингьы ҳара адаугьы дҳамоуп, аха аиныжәгьы дҳамоуп. Аҩыџьагьы аӡәроуп. Дара иныжь рҳәоит, ҳара аиныжә ҳҳәоит. Уи атермингьы уи ахьӡгьы ҳа ҳҟынгьы инханы иҟоуп. Адоуцәа дара ихәарҭақәам роуп, ауаҩы изеицәоу роуп, егьиуп, уи ижәдыруоуп, уи сҳәом уажә, уи урҭ рхаҿсахьа даҽакуп, аха абра Нарҭаа репос аҿы аӡә дыҟоуп хаҿсахьак, даараӡа интерес бзиа дызбоит сара. Ацәаӷәаҩ, бжаҩа-бжаӡа ҳәагьы ишьҭоуп. Ибжа ҩоуп, ибжа ӡоуп. Уи изку ирацәаӡаны иҟоуп, уи зегьы сызҳәом уажә иара, ари атема дуӡӡоуп, ас зҳәом акәымзар, Сасрыҟәа афырхаҵарақәа акы, ҩба, 10 аныҟаиҵа, иашьцәа рзыҳәан ани ара ааига, ани анааига, зегьы дреиӷьны даныҟала, иара иҵашьыцуеит, арахь днашԥоуп ҳәа дрыԥхьаӡоит, ҳаб диԥам рҳәоит, дара рабгьы митәык акы даԥсаӡам, митәык даԥсаны дыҟаӡам. Раб уимоу убриаҟара даԥсаӡам, ихатәы хьӡ имаӡам. Дажәуп, ҭаҳмадоуп, илацәақәа хиоуп, рыцҳак иоуп, иҟаиҵаз ҳәагьы ыҟаӡам иӡбахә ахьҳәоу. Сасрыҟәа рыжьмахьча диԥоуп ҳәа, рыхьча, рырахә ахьча диԥоуп ҳәа, уигьы дара цқьа ирыздырӡом, егьиум, усоуп, убри данхәыҷыз, даниз аҽны инаркны иареи дареи аконфликт рымоуп, нас иҵашьыцны дырҭахым, аҵыхәтәангьы дҭазырхаз иашьцәа роуп. Аха зны данԥагьаха, убысҟан ҵигеит, ашьжьымҭан дангылалак, абаҩрҵәыра ҳасабла, уажәы абаҩрҵәыра ҳәа иаҳҳәо еиԥш, рбаатә ҩны азганк ахь дгылан иҽшыруаз иршәны аҩада иршәуан ажәҩан ахь. Иааиаанӡа, сан, бара бызкьыс еиӷьу аԥҳәыс дыҟаӡам, сара сызкьыс еиӷьугьы хаҵа дыҟаӡам, иҳәон. Нан, сыҷкәын бзиа, сызкәыхшоу, ус умҳәалан, сызкьыс еиӷьугьы аԥҳәыс дыҟоуп, уара узкьыс еиӷьугьы хаҵа дыҟоуп, лҳәон. Ари мышкы, ари ҩымш, ари хымш, ари ԥшьымш еигәыԥҵәеит. Убри дсымԥшаакәа сгәармам сара, иҳәан, иҽааикын, длақәтәан, агәашә дыҭҟьан дыҩны ддәықәлеит. Уахь уахьцо акәӡам, нан, уи дахьыҟоу арахь ауп, лҳәон, лара илдыруан, уахь акәымкәан дахьыҟаз ҳәа илдыруаз иахь длышьҭит. Дцо, дцо, акыраамҭа дныҟәон, дышнеиуаз, дуӡӡак аҿы аӡәы дықәгылан дцәаӷәоит, зны аҽадақәа ҵакны имоуп, зны ацәқәа ҵакны имоуп ҳәа ирҳәоит авариантқәа рҿы. Дцәаӷәоит, аха анышәгәал иҭирԥо, иахьатәи атракторқәа иҭирԥо аҵкыс еиҳауп, хырзаманқәа ацәаӷәара даҿуп, ижьнапык ҽеиӡам, ижьшьапыкгьы ҽеиӡамкәа дыҟоуп. Ибжа ӡоуп, ибжа ҩоуп, ацәаӷәара. Ари днеидгылан, ари закәызеи иҳәан, мшыбзиа иҳәан, акы имаҳаӡазшәа ҿимҭит. Ҽазныкгьы мшыбзиа иҳәан, иҿимҭит. Ахынтәра ианҿиҭ, ааит, уара закәызеи, сымшыбзиа ишԥасымумхәо иҳәан. Ааит, иҳәан, ацәқәа ааникылан, изнапык ала Сасрыҟәа иҽгьы иаргьы ааникылан, анышәгәал иулак дҩахан, анышәгәал дыҩцәыҵыҵын, Сасрыҟәа рыцҳа уа дцәыҵтәы уа даанхеит. Иара ацәаӷәара даҿуп. Шьыбжьон иԥҳәыс, ацәаӷәаҩ иԥҳәыс ихәы аалгеит, Гәаблаа ду азна цәык шеибгаз иҿыхны атәангьы ишеиҵаз лыман дааин ашәшьыраҿ, уааи, уара, уааи ара, акруфароуп лҳәеит. Днеин акрифан агьины даналга, нас лгәаблаа лхы иқәыргыланы аффаҳәа дхахо лҿыналхеит. Абра баангылшь, баангылшь, абра аԥсуа ччик дааин абна анышәгәал даҵоуп, дыҵхны аҩныҟа дга, снеиаанӡа ахәыҷқәа илахәмарлааит, џьара дыммышьны, иҳәеит. Сасрыҟәа дааҵылхын, лгәаблаа даныргыланы, лхы иқәыргыланы лыҩныҟа ддәықәлеит. Дышнеиуаз, ҳаит, исықәшәазеи уара, са сҵкыс иааиуа хаҵа дыҟаӡам ҳәа сшгәыӷуаз, ԥҳәысакгьы лхы сықәыргыланы ишԥасыхьи, ахьымӡӷ згеит, иҳәан, иҽы иҽрыҭӷәыбжьара иаабжьаирӷәӷәан, аккара ицҵны иахьцоз ҵлак амахә ааникылан, дыхьынҳалан даангылт. Лара илымбаӡакәа дицны дцеит. Ԥыҭк днынаскьа игәалҭеит. Ааит, ари дабацеи, лҳәан, дгәаан, аҩадахьы даалаган, ахәыцқәа рыла Сасрыҟәа дцараны дыҟаз иакәыршаны ацәҟьақәа лаҳаит. Аҩадахьы днеины аӡы калҭәеит. Аӡы калҭәан ҩарны ишнеиуаз Сасрыҟәа рыцҳа иҽгьырагьы аашьҭнахын, дхыҵны ишнеиуаз ацәҟьақәа илаҳаз акы даҿаԥан даҽакны дшыҟаз дԥырԥыруа даанылкылан длыманы аҩныҟа дааит. Аҩны даалган ахәыҷы дгаран игараҟәҟәа инапқәа ылышьҭын, агара днахылшьын, иҽы агәашә ашҭа инҭалҵан, Сасрыҟәа, ани ахәыҷы арахь инапы иҟоу, арахь инапы иҟоу хәылбыҽханӡа Сасрыҟәа дилахәмаруа дкарахеит, Сасрыҟәа рыцҳа дааԥшит, ахәылбыҽха ацәаӷәаҩ дгәарлеит. Ацәаӷәаҩ дгәарлан, акрыфара ҳәа длыртәеит. Дабабгеи бара ани ахәыҷы, ани иабысҭаз, иҳәан. Даагеит, лҳәан, дааиган, дааививыртәан, акрыфа уара, иҳәан. Акрифоит, аха ани цәык абжа шеибгаз иҳәеит, ари аҩ-шьаҟак ифан, дыцҳахәха дтәоуп Сасрыҟәа. Нас уаҳа ауха акгьы еимҳәеит. Адырҩаҽны ианша, иҟоу ас абра, иҳәан, уабаҟаз, иҳәан, узусҭада, иҳәан, абас, абас. Нас иаӡықәшәқәаз, уи зегь салагом, уи аамҭа ҳазҭоз иаҟара. Сара абас сыбжа ҟазҵаз, ҳаргьы ҳаӷәӷәан, сашьцәа бжьҩык ыҟан, ҳқәылан ҳаауан, аҳаԥы ҳбан, аҳаԥы ҳахьцәыҵатәаз хыбаҩзаарын. Хьчаҩык диасын дышцоз ахыбаҩ ҳара ҳазҭатәаз, ҳаԥы зшьа ҳазҭатәаз, дахҟьашан данкаҳа, дазгәаан, илабашьала ируаӡ иршәны иахькаижьыз ахыбаҩ ҳазҭаз ԥахх ааицеит, сашьцәагьы лҭаԥсит, саргьы абас сшубо сыбжаны сынхеит, сеиқәхеит. Уара ԥҳәысеибак улԥоуп акәымзар, ас уҟаларымызт, ашьшьыҳәа уцаны уан лҳәатәы хаҵа убра утәазар, уара узкьыс са сшиааиуа убама иацанахыс, иҳәеит. Са скьыс ииааиуагьы абанс, ауаа ыҟоуп, са скьыс ииааиуа, уара узкьыс са сшиааиуа еиԥш, са скьыс ииааиуа џьоук шыҟоу еиԥш, убыс иҟоуп адунеи, шьҭа ҟаҩнуҵәа. Сасрыҟәа рыцҳа ҿымҭӡакәа иҽы дақәтәан, дхәаԥ-хәаԥ аҩны дааит, аҩны дахьааиз иан ҿымҭӡеит, дзықәшәақәаз зегьы лдыруеит, доуҳала, аха илҳәаӡом. Мчыбжьык аҟарагьы ҿымҭӡакәа дтәан, ихы наилҭан, уигьы акримфо агьуа, абас дыҟам, нас иҽириашашәа иҽыҟаиҵеит, абас иҟоуп ацәаӷәаҩ. Абри зегь зысҳәо саланагалан, саланагалацәеит акәымзар, абри амни уаанӡатәи анхашәатә формақәа раасҭа ацәаӷәаҩ Сасрыҟәа ахаҳә далҵит. Ахаҳә иалҵыз дыӷәӷәан. Аха амни ахаҳә иалҵыз иаҵкьысгьы дыӷәӷәахеит адгьылқәа аарыхра зҵаз. Убри азыҳәаноуп амни дад ҳәа изыҟоу, ацәаӷәаҩ иаҳа дзеиҳау. Насгьы агьырҭ адауцәа дреиԥшӡамкәаны, иара дарҿиаҩуп, ауаа аӡә дишьуа, аӡә днихуа, ус дыҟаӡам, иара ддауп, аха дырҿиаҩуп, даарыхҩуп, урысшәала иаҳҳәозар, он созидатель. Аԥсҭазаара зҭаху аӡә иоуп ани ацәаӷәаҩ. Агьырҭ адауцәа ҳәа иҟоу зегьы дреиԥшӡам. Иҵауроу дауп. Ажәакала, сазҵаарц исҭаху, аҿарацәагьы, аҵара зҵоугьы, егьиуагьы аԥсуаа адыгцәа реизыҟазаашьақәа, ржәытә ҭоурых, имифологиагьы, рфольклоргьы, рбызшәагьы инагӡаны, иҽеины, иахьынӡахәҭоу иҵан, иҵегьгьы иҵауланы иҵалатәуп. Сергеи Лад-иԥа, мифла ахәыцратә стадиа ажәларқәа зегьы анысит ҳәа шәыҩуеит. Иахьа амифқәа мыҿиаӡо, иаангылама амифтә ахәыцра, амифқәа раԥҵара? аклассикатә мифологиа ҳәа иҟаз иеиԥшымзаргьы, иахьаҟара мифқәа анбаҿио? Абыржә аакьыскьа шәҟәык саԥхьеит. Ролан Барт. Мифологиа ахьӡуп ишәҟәы сзыԥхьаз. Аилкаара хәыҷык иуадаҩуп, аха. Иахьагьы идырҿиоит амиф. Ҳлитератураҿы, асахьаркыратә литератураҿы, аԥсуа литератураҿы ирацәоуп амиф ахархәара ахьамоу. Иҵаураны иахьамоу. Иара адыгаа рлитератураҿы, сара хәыҷык издыруа аҟны, убраҟагьы ирацәаны ахархәара амоуп. Иазхьаԥшит лымкаалагьы амифологиа, ажәытәтәи амифологиа ҿыцны иазхьаԥшит абри асовет мчра анеилаҳаз аахыс. Ианеилаҳаз аахыс аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ашәҟәыҩҩцәа амифологиа рхы ирхәо. Убра дцәырҵит ҟабардатәуп шәҟәыҩҩык, џьоукы дышәҟәыҩҩӡам рҳәоит, џьоукы дышәҟәыҩҩы бзиоуп рҳәоит. Са стәала, аинтерес имоуп, зегь раҵкыс аинтерес зимоу, лымкаалагьы убри, даара сгәы иахәартә еиԥш, аԥсуааи адыгцәеи ржәытә ҭоурых аҿы ишеизакыз даара ибзианы иҳәоит Асланбек Псигусов. Баграт Шьынқәба ироман, еицырдыруа ироман, зегь реиҳа ихьӡ ҭызгаз ироман «Ацынҵәарах» ирацәаӡаны амифтә ҟазшьақәа амоуп. Еиҳараӡакгьы аҩбатәи ахәҭаҿы, иаҳҳәап, аубыхцәа Кавказ иқәцаны атәым ҳәынҭқарра иахьаланагалаз рыӡбахә ахьиҳәо. Амифтә ҟазшьа амоуп, иаҳҳәап, сара убри ароман аҿы зегь раҵкыс иџьасшьо, сцәа-сжьы ианыруа, схдырра ианыруа, иаҳҳәап, аперсонаж Шәарах Кәаӡба абызшәадырҩы днеины, Зурҟан Золак ҳәа иҟоу, иара ианибадыруа даниҭаа, Зурҟан Золак ауаҩы заҵә, жәларык иҭынхаз, адунеи акагьы ззалаӡам, шәышықәса ирықәу, лашара зымбаӡо изгәылшьцаны итәаз, ианшьцәа иреиуаз аҵарауаҩ днеин даниба, ашҭа дықәгыланы ҿиҭуеит. Шәеизаҳәаны ажәытә аубыхцәа асас бзиа дырҭаар, агәылацәа шеизыргоз еиԥш, иԥсхьоу дрыԥхьоит. Амиф ҟазшьа иазааигәоуп уи. Ус еиԥш, иаҳҳәап, «Ахаҳәаҩсаҿы», ироман «Ахаҳәаҩсаҿы», лымкаалагьы актәи ахәҭаҿы ирацәаӡаны амиф ахархәара амоуп Баграт Шьынқәба ироман аҿы. Уи абас иалырсаны иҟаҵоуп, имкьыкьны, аканҵәаҵәыра еиԥш иатәымкәа, ижьымкәан акәымкәан, иара иаҭахны ада ԥсыхәа амамшәа иҟаҵоуп. Еилысны, еимаданы иҟоуп. Иахьа аполитикаҿ рхы иадырхәоит амифологиа. Амифологиа идеологиоуп. Сергеи Ладо-иԥа, издыруеит, Баграт Шьынқәба ирҿиаратә мҩа, иԥсҭазааратә мҩа анализ азуны, раԥхьатәи ашәҟәы, аҭҵааратә шәҟәы знапы иҵыҵыз шәара шәоуп. Аха иахьа уи азҵаара ҳалацәажәаӡом, сгәанала, даҽа темоуп, даҽа проблемоуп. Иахьӡуи, Прокопи Кесарийски ҳәа дыҟан, ижәдыруазар акәхап, Кесариатәи Прокопи, дышԥашәзымдыруеи, нас, Аԥсны аҭоурых азыҳәан иара иинформациа даара ҳхы иаҳархәоит. Убри ишәҟәқәа руак аҿы дыҩуа дышнеиуаз акәымкәан, ирацәаны аинформациа иман, даналалалак даҽаџьара ус иҳәон: «Саангылап абраҟа, мамзар ҳәа агьама змам ашәҟәыҩҩы ҳәа сзырҳәоит», ҳәа ҳәаны иҽааникылон еиԥш, ҳаргьы уажәы даараӡа ихадаз атема иахьа алекциа шәаҳзаԥхьеит аҟынтәи, Баграт Шьынқәба изкны даҽазны агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, убригьы ҳазааҭгылар сҭахуп. Егьыс, иахьатәи ҳаицәажәара хыркәшо, еиҳарак ҳахәаԥшцәа рышҟа снаԥшны исҳәарц исҭаху убриоуп. Шәара шәмонографиақәа, жәаҳәарада, «Аԥсуааи адыгаа рмифологиа» ҳәа урысшәала иҭшәыжьыз ашәҟәы, нас Баграт Шьынқәба изку ашәҟәы, насгьы уи адагьы абраҟа иску «Аԥсуа мифологиа» ҳәа, даараӡа акрызҵазкуа ҭҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахы инаркны аҵыхәанынӡа саԥхьеит абарҭ амшқәа. Убыс еиԥшгьы агәаанагара агара сызцәырҵит, ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ихәыцуа дызусҭазаалакгьы, ишԥарҳәо, иҩныҵҟатәи идунеи иҵегьы иҭбааны иҟаларц азыҳәан, идырра иҵегьы иҵаулазарц азыҳәан, абас еиԥш иҟоу аҭҵаарақәа, жәаҳәарада, дрыԥхьахьазароуп. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, афилологиатә факультет мацара акәымкәа, аҭоурых факультет аҿы иара аԥсуа мифологиа, абасҟак ҳҵарауаа аԥхьа шәнаргыланы аџьабаа адызбалахьоу русумҭақәа ибзиаӡаны иахыжьлазар, ҭоурыхҩцәа рааӡараҿы, иара усгьы наҟ-наҟ абиԥарақәа рааӡараҿы, арҵаҩцәа рааӡараҿы, арҵаҩцәа егьырҭ ахәыҷқәа рааӡоит аҟынтәи, даараӡак раҵанакуеит, абри иазхәыцып ҳәа сгәы иаанагоит, иазхәыцырц зықәнаго. Ҳара аԥсуаа нас ҳанцәажәо, иаҳҳәо ибаша ажәақәам, атерминқәа рацәаӡоуп, цқьа зҵакы ҳзеилымкаакәа ус ҳцәажәоит, избанзар, ҳхәыҷы аахижьҭеи убри ҳашьцылахьеит аҟынтәи. Ара уажә саԥхьа сышнеиуаз акәымкәан избеит, абжьыуаа ианцәажәо, иаҳҳәап, иахәо ҳәа лассы-ласс ирҳәалоит. Сара издыруеит, уи иахлафаауа рацәоуп иахәо ануҳәалак, аха уи ахлафаара аҭахӡам, Сергеи Лад-иԥа ишәҟәы, абри аԥсуа мифологиа даԥхьа дышнеиуа акәымкәан, убраҟа ибоит, иахәа баша аԥсуа бызшәа ишаламлаз изакәу. Уи адагьы иаҳҳәап, жәҩангәашә ԥхьара сзаатит ҳәа ауаҩы ианиҳәо ыҟоуп ицәажәараҿы. Дара Нарҭаа ирацәаны шәрылацәажәоит аҟынтәи, иаҳа нас зегьы аԥсуаа шамахамзар Саҭанеи Гәашьа лҭоурых лдыруеит, Нарҭ Сасрыҟәа итәы рдыруеит, егьырҭ усҟак имаҷӡан, убри аҟынтәи иаҳҳәап, Нарҭаа раб изоума, Нарҭ Кәын иԥа Цәыцә изоума, абарҭқәа зегьы-зегьы абраҟа еихышәшәо, абызшәа убасҟак иманшәаланы иҩуп, ауаҩы дымгәамҵӡакәа даԥхьоит, еиликаауеит. Аӡы астихиа иадҳәало анцәахәқәа, амифқәа, Ӡызлан-ӡа, аҳкәажә, убарҭ Ӡиуал, егьыс даҽа хәҭак аҿы агызмал дызусҭоу, акаҷаа дызусҭоу, мамзаргьы араҟа раԥхьаӡа акәын избоит. Акьынҿа. Акьынҿа, абзиабара анцәахәқәа, Мумыр аҳ, Сумыр аҳ, Нымер аҳ, Лымш аҳ, Шьамер аҳ, абарҭ зегьы иҿыцу информациоуп ҳара аӡәырҩы ҳзыҳәаны, убри аҟынтәи иҵегь, иҵегь, иҵегь ирацәоуп. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҳастудентцәа аӡәгьы иеиҩымсыроуп акы, егьыс ԥсышәала ицәажәо, аԥсшәа здыруа, ԥсышәала ихәыцуа зегьы рдоуҳатә беиара ацҵара азыҳәан ас еиԥш иҟоу аҭҵаарақәа даараӡа акыр рыҵанакуеит. Аҵыхәтәаны ҳдырраҭара ахыркәшауа, иара аформат шыҟоу жәдыруеит, нас лекциоуп, аха убас еиԥш сшәазҵаар сҭахуп. Алықьса Гәыгәуа зны абра акафедраҿы алекциа данаҳзаԥхьоз, шәара Шәабатәиу ҳәа, нас шәахьиз, иарбан қыҭаҵәҟьоу анаҳҳәа, гәыԥ акәымкәа, аџьамԥазароуп ҳәа ауп ишиҳәо. Сара гәыԥ сиит. Гәыԥ аҳаблақәа акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп. Уи здыргәышьоуп, гәыԥ сшьапы ахьымнеиц ыҟаӡам. Ашәааргәаҩара ҳәа иашьҭоуп. Ашәаанхон, уажәыгь убра ҭаацәак раҟара ыҟоуп. Саб иаҳәшьа, саб иаб иаҳәшьа ашәаа дрыман, хшара длымамызт, длааӡеит. Ҳара ҳамацара ҳакәын иҟаз. Ешқыҭ ҳәа ыҟоуп, Ԥадықә ҳәа ыҟоуп. Уа аҭыԥқәа рыхьӡқәа, бара баб дахьынхоз, Алмасхан иқьаԥҭа ҳәа иашьҭан. Иаҳнеины убра аҵыҵындра сыхәшәон са санхәыҷыз, ашкол ҳанҭаз. Егьи, Ешқыҭ ахьӡуп, арахь иааскьаган. Арахь иҵегь иааскьаган Шьаруани Бақьыр ахьӡуп, егьи Лазариа Аргәаҩ ахьӡуп. Урҭ аҳаблақәа зегьы аколнхараҿы 8 шықәса ансхыҵуаз инаркны ҳақәцалан аус ҳдыруан. Шьаруан Ибагьыр ҳәа иашьҭан, акәасқьа гәыԥи рыбжьара аҟны ачаи плантациақәа рыҟны ачаиқәа рыбжьара иаҳдырбаҳауан, ачаи ҳдаҿытыхуан, нас зны искапануан, акалац аҵалан, адәнахь иахькарыԥхьоз изгон, нас аалӡ карыха ҳганы, аҭаҭын ма иаҳрашәон, нас иҿаҳхуан, нас аказарма ду ыҟан, уахынла асааҭ 12 рҟынӡа рыԥхра азыҳәан ҳаргон, егьиуан. Са сгәыԥтәуп, 8 шықәса агәыԥ ашкол салгеит, уаҳа ыҟаӡамызт. Нас саб сбухгалтерхар иҭахын, мамзаргьы сагрономхар, аҩбагьы руак сақәшаҳаҭын. Зны садвокатхар сҭахын, аха уигьы исҭахымхаз иоуп. Ашьҭахь схәыцын, арҭ ирҳәақәо рыла сара сдухаанӡа акоммунизм дыргылоит, адвокатцәеи апрокурорцәеи амилициеи рҭаххаӡом. Уи аҟынтә ари спрофессиа уаҳа иҭаххарым, уи аҵкьыс сагрономхар еиӷьуп сҳәан. Сааҟәа смааӡацызт, сашьа адокументқәа ааиган, иалаиҵеит. Ихарахахьоу, нахьхьиӡа иҟоу, 1951 шықәса нанҳәа 19 аҽны, сан ҟәрышьқәак лыман исылҭан, Тҟәарчал сцан, блузк аасхәеит, еимаак аасхәеит, еимаа иаасхәаз Сухум Сочи ҳәа иашьҭан. Сухум Сочи ҳәа иашьҭан, амашьына абарбалқәа, агьежьқәа иажәхьаз ирылхны, абазар ашәаҟны уахьынҭалоз убра, аимааӡахцәа иӡахны, размерс иуҭахыз урҭ, абни аасхәеит, чак аасхәеит, корзина, ачемодан сымоуп, корзинак аасхәан сшаауаз аусҳәарҭа аԥхьа сааҭыҵын, полуторка ҳәа ыҟан амашьына акабинка сҭатәаны санааҭыҵы, абанҭ еимаақәа сышьасҵар акәын, аха уашьҭа ҳара ҳахь амҩахәасҭала сцоит. Уаҵәы иҿыцны исышьҭан сцап, Аҟәаҟа Кьалашәырҟа агрономратә атехникум сҭаларц азыҳәан. Ишшьышьо, иҿыцны ишшьышьо сцап, ари иажәуеит уаҵәынӡа ҳәа сгәы иаанаган, акорзинка иҭаҵаны сшьапы хтны сышнеиуаз, ҳгәылацәа рашҭа сахьҭысуаз, рыҩны ашьҭахьала абас сцон, сахьҭысуаз, амаҵ сақәԥалан исыцҳан. Амаҵ сыцҳан, нас ҳгәылацәа еизеит, егьит, сҭаацәа зегьы еизеит, нас срыман Тҟәарчалҟа ицаны ахәшәтәырҭаҟны сшьҭаҵан, мызкы уа сшьҭан, сеиқәдырхеит, егьит, агрономра аҵара Гәдиала салгеит. Сергеи Ладо-иԥа, иааркьаҿны акәзаргьы, уажәы интерес искит, Шьалуа Инал-иԥагьы нас дгәыԥтәуп, ус ауми? Ҳҵарауаҩ дуӡӡа, уигьы афольклор ашҟа, алитература ашҟа, аҭоурых ашҟа, нас, ну, ихан, нас илшозгьы иџьабаа бзианы ижәдыруеит, жәаҳәарада, шәаргьы амифологиа аганахь, афольклор аганахь убрахь шәдәықәлара шԥаҟалеи? Ажәабжьҳәара ҳаҟны аӷараны ҳанхон, аха изакәу сыздырам, аӡыхь ҳаман. Абригадиргьы аизара аныҟаз, саб ихьӡ ҳәаны, убри аӡыхь аҟны шәнеи ҳәа, убраҟа аликбез ҳәа иҟазгьы ҳаҟны имҩаԥыргозар, акәасқьа ҳазгылан. Саб дышхагылаз зны-зынла ҳкәасқьа ҳаблаҿы са сыдаԥхьа, са соуп акәасқьа зыргылаз ҳәа. Абарҵа идуун, егьиуан, нас аӡыхьгьы ыҟан азыҳәа убра шәеизыҳәа иҳәон, убра ҳаҟны еизалон. Нас саб убыс ҟазшьас иман, афатә ҳамазаргьы ҳамамзаргьы агәарабжьара адәыбжьала днеиуазар, о, уара уарбану, арахь умҩахыҵ, иҳәон. Уара иҿаҳҵо ҳамаӡам, уара иуҿаҳҵо шԥаҳам, иҳәон. Абас иҳәон. Убра аҭаҳмадцәа алашара ҳамаӡамызт, ари афымца лашара. Акәаҷаб ҳәа изышьҭоу убри акәын иҳамаз. Амца еиқәҵаны амаҵурҭа дуны иҳаман, амни амаҵурҭа аҟны акәын иахьахәлаанӡа ҳаԥсҭазаара ахьымҩаԥысуаз. Убра агәылацәа изаҵәызгьы дыҟан, рыцҳа, убри азаҵәгьы убра днеиуан, ажәабжь лакәла дҭәын, цқьа инысымҵа ашәбан, цқьа ԥыҭк анысҵеит, аха зегьы анысымҵеит. Убра днеиуаны, инеиуан, рыхьӡқәа, рыжәлақәа иахьагьы ибзианы исгәалашәоит, Бас Гәарамиа убра днеиуан, Албеид Ашәба убра днеиуан, Кәаҷаҷ Ақаҷиа убра днеиуан, ҳара дҳамҳәан Ҭамшь Чхамалиа убра днеиуан, Алықьсандр Чхамалиа убра днеиуан, Кыҷын Чхамалиа убра днеиуан, Ламшьаҵә Бақаҭалиа убра днеиуан, Гьаргь Андриа убра днеиуан, Спиридон ихьӡын, Кәыршәыл ҳәа иарҳәон, аха Чакаиа убра днеиуан. Дара зегьы рыхаратә бзиахааит. Абни алакәқәа, ажәабжьқәа убра ирҳәон. Ара аинститут сынҭала, зны еиуеиԥшымыз акгьы, аха нас ианысҵо салагеит, хәба ҳәа салгеит, диплом ҟаԥшь. Сара сҭалеит ақырҭ шәалоуп адкыларатә аекзаменқәа шысҭиз. Аурыс бызшәала ҩажәак еиқәкны, ахәыҷ-хәыҷқәак издыруаз акәын, акәымзар уаҳа сыздырамызт. Аурыс бызшәа сара аҵараҵәҟьа саналагаз уи аахысгьы ибзианы исзымҵеит, аха аурыс бызшәа анысҵаз 18 шықәса анысхыҵ ашьҭахь. Саб абас аналга ахәышҭаара снашьаҩатәан, дад иҟоу сҳәап, иҳәан. Сҳәан, иахьарнахыс умҩахәасҭа, уара иуԥшаароуп, сара акгьы сыхәмазеи ҳәа. Сахьцо издыруеит. Са сымҩа хәыҷы сеисԥшаауа. Аԥсышәала исызҳәом, аԥсуаа рҟны апокровитель шәырԥшаауеит, сара дсымаӡамызт, иахьагьы дсымаӡам. Уи аганахьала сзаҵәуп. Исымоу ахәыҷы, амала усҟан насыԥшәа џьоукы срымԥыхьашәон, иаҳҳәап, Хәыхәыт Бӷажәбеи, Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариеи. Абарҭ роуп сара аԥсуа институт ахь сназгаз. Амала, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳа, ҳара, саб иԥара рышьақәгылараҿы акалашәа дҟалеит. Ҳанҭала, аԥхьаӡа иааин дааҳхагылан алекциақәа ԥсышәала иаҳзақәқәоз, Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳаи Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳаи, аҩыџьагьы Москва аспирантура иалаганы. Оумашәа избаз сара уанӡа аԥсуара азыҳәан, акгьы азыҳәан, саби сани ирыҳәози, ашкол аҟны ирыҳәози, аколнхараҿы ирыҳәози зынӡа еиқәшәаӡомызт. Аԥсуара азыҳәан аколнхара аиҳабыс иҟаз даԥсацәан, ашкол аҟынгьы аӡәык-ҩыџьак ыҟан, аха урҭ акгьы сарымҳәеит. Саби сани ракәын рыцҳа изҳәоз. Аха абра сахьааиз, аинститут сахьҭалаз, Екатерина Платон-иԥҳа илҳәози аԥсуара азыҳәан, Тамара Платон-иԥҳа илҳәози, саби сани ирҳәози оумашәа убартә еиԥш еиқәшәон. Абри са сзыҳәан ибзиахеит. Сышьақәгылараҿы убри акраҵанакит. Нас Антон Константин-иԥа Адлеиба, нас Ҳаџьы Арча Ԥҳан-иԥа Аргәын, нас Борис Григори-иԥа Ҭарба. Уажә исыбжьахар ҳәа сшәоит урҭ, Ҳақьбеи Фаҭ-иԥа Хонелиа. Уи ссиршәа дыҟан. Аҵарадырра аганахьала рацәак иҩны иҭнымхеит, аха аԥсуара аганахьала дхәаԥ-хәаԥуа аусқәа ссирны иҟаиҵон аҿарацәа дыдкылон. Убыс са сышьақәгылараҿы Баграт Васили-иԥа Синтба. Са сидыруеит ҳәа сыҟаӡамызт, сахьидырыз сыздырам. Еизарак аҟны сибар, иқәлак сақәшәо аԥсшәа сиҳәо далагеит. Изыхҟьаз сыздырам. Абас абарҭ ауаа зыӡбахә сҳәақәаз роуп еиҳараӡак сара сышьақәгылараҿы, сзышьақәгылазар, схабыхацәа иҟасҵоз. Иара ҳформат акәӡам, аха ианысҵоит, анаукаҿы шәылшара даара ирацәоуп. Убри адагьы, уаҩԥсык иаҳасабала, шәара абиԥарақәа зыцхыраахьоу даара ирацәоуп, убригьы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, уажәы аҿар зегьы ирыздыруам, аха асовет аамҭа азыҳәан, еиҳарак Аԥсны ақырҭқәа рполитика аныхадаз, усҟан уааины аҵара ҭалар, амҩа алхра даараӡа иуадаҩын. Аҟынтәи аԥсуаа интеллигенциагьы зегьы еибарыҩуа, ҿыц иааз абарҭ аҿарацәа ҳрыцхраап, егьи ҳәа зегьы уи иашьҭан ҳәа сгәы иаанагом, аха убри иаҿыз, баҩхатәрак змоу адәы давамхандаз, ҳицхраанда ҳәа абас гәыҭбаала абри аус иаҿыз, иаҵагылаз ирацәам рхыԥхьаӡараҿы раԥхьагьы шәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи зегьы шәџьабаа ҳдыруеит, бзиа шәаҳбоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иаҵыхәтәантәи зҵаарак ауп. Убри схазы издыруазарц сҭахуп, ауаҩы, нас, ишықәсқәа цо даналагалак, шәара уажәы, нас, ирацәаӡаны ишәхыҵуеит ҳәа сҳәарц азы акәӡам изысҳәо, аха сара иахьа сышықәса аҟынгьы даҽакала схы збо салагеит, убри аҟынтәи сшәазҵаар сҭахуп, абри шәара шәахьиз, шәахьааӡаз ақыҭа, нас уи нахыс еилкаауп, амҩа шәызнысыз иаҳа еиҳауп, аха егьа ус акәзаргьы, иуадаҩзаргьы, агәыбылра шәымоума? Сахьыҟаз Аҟәа сынхоижьҭеи 60 шықәса ҵуеит. 18 шықәса анысхыҵуаз ауп са санааз Аҟәа. Сахьиз, сахьааӡаз гәыԥ, фактла-ҵәҟьа уҳәозар, 15 шықәса роуп аԥхьатәи санхәыҷыз инаркны 15 шықәса рҟынӡақәа. Нас саби сани ԥсаанӡа сцалон, саалон, нас Тҟәарчалҟа сцеит, нас Ԥақәашьҟа сцеит, нас Аҟәа сааит, нас Қарҭ сцеит, аспирантура салгеит, сааит, егьит. Уи нахыс ибжьамҽамны акәын уахь сышнеиуаз акәымзар абжьы. Уахынла, ԥхыӡы Аҟәа сымбаӡац, Аҟәагь са сзыҳәан иԥсадгьылны иҟамлаӡеит гәыԥ аҟара. Иаҳа сангәаҟуа ԥхыӡ избо гәыԥ ауп. Гәыԥ Какәикәа роуп аӡсара ахьысҵаз. Какәикәа роуп аԥсыӡқәа рҵара ахьысҵаз. Ахаҳәқәаҵәҟьа ԥхыӡ избоит. Абас аԥеҩ ыҟан. Аӡмыжь 2-ҟа метра, 3-ҟа метра аманы иҟан. Абригадир Алызбар ҳәа Бакаҭалиа дыҟан, амни иҽы дақәтәан дааиуан. Ԥҳәызбак дыхәмарны абас Ҳа, ара, лҳәан, абас сымҵәыжәҩақәа аалкны, мҩаԥы идхықәкыланы, абас анаҟалҵа, слымпыҵшәаны аӡы салаҳәит. Аӡы салаҳәан, сҵаҟәра салаган, сашьа уҭызгоит иҳәан, дсеилаҳәаз дҭалан, иаргьы дҵаасырҟәруа салагеит. Ани нахьхьынтәи Милазбар Бақаҭалиа ибан, дыҩны ҽныла даакылсын, дшеилаҳәаз идокументқәа иџьыба ишҭаз, ишьын аӡы сҭыргеит. Аӡы сҭырганы сшеиқәдырхаз иахьынӡауалашәа. Иҭабуп даараӡа. Ахәқәа бзиа избоит убыржәы, аҟәарча ахәы ҳәа ыҟоуп, апрасқьи ахәы ҳәа ыҟоуп, алзаҵә ахәы ҳәа ыҟоуп. Убра снеин сықәтәаны, убра уқәтәаны уаныԥшлакгьы, амшын аҟынӡа ара, ана убоит ахь, арахь Кәыниашҭа аҟынӡа ашьха убоит. Анаԥшырҭақәа, ааԥшырҭақәа ыҟоуп. Убра снеин сықәтәар, схәыҷра аҟны саазшәа сгәы иабоит. Сымцеижьҭеи акыр ҵуеит, исылымшар ҳәа сшәаны. Иахьа акафедраҿы иҵысны даҳҭан аҵарауаҩ ду Сергеи Ладо-иԥа Зыхәба. Ҽаанбзиала ҳәа шәаҳҳәоит, агәабзиара ҳәа шәаҳҳәоит, абасҟак ишәцәуадаҩын, аха иахьа абраҟа шәааины абасҟак аамҭа ҳақәшәырӡеит, ателехәаԥшцәа акыр шықәса ишәзыԥшын ҳәа убысшәа агәаанагара сымоуп, иҳамҭа дуӡӡоуп дара рзыҳәан ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азыҳәан. Аԥсуа университет аколлектив зегьы, астудентцәа зегьы, шәара зегьы, арҵаҩцәагьы, гәык-ԥсыкала абзиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Иҭабуп даараӡа, аефир аҿы иҟан акафедра алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Абзиараз.